O'n i ddim yn neis ar y car, t'mo'. Chopsy ydy'r gair fysa rhywun disgrifio chdi lle, ie? Wel, chopsy, ond o'n i'n neud na i chodi'r competitive spirit mewn i fi, t'mo'. So ma' hwn yn gweithio. Ti'n iwsio electric trolley o blaen, e? Ie. Swi hynna, boi. So beth ddigwyddodd yn y diwedd? Wel, oedd ddim wedi pigo fi. Sut wyt ti'n meddwl fydd pobl yn sbio nôl ar Mike Phillips, y chwaraewr ar dyn? Gobeithio nhw bod nhw yn cofio fi. Nawn nhw'n gofio chdi, paid y poen am hynna. Nawn nhw'n gofio chdi. Mike, sut wyt ti, boi? Ti iawn? Oce? Ie. Nes i weld ti. Ti oce? O'n i'n meddwl swn i lot talach na sydd ti. Rhywbeth tebyg yn den? Na, fi'n shrinco na. Ie? Ie. So mae pethau boi, ti'n ôl o Dubai? Ie, good, diolch. Neis bod nôl ma yn Cymru. Cwrdd lan a teulu, bob un a ffrindiau, so... Tywydd ddim cweith rhyw fath yma mae'n Llanelli, na? Na, mae'n freezing. Chwarae dipyn o golf yn Dubai? Fi'n trial, ie. Ers benni rygbi, fi'n dwlu fe, i fod yn onest. Ar ôl wario rygbi proffesiynol, fel ti'n gwybod, mae fi'n rhywbeth neis i edrych mlaen i bob dydd, a trio gwella hefyd. So, ie, fi'n dwlu fe. Neis bod yn gystadleuol, dydi, cael yr elfen yna. Dwi'n licio'r ffaith bod chdi wedi dweud bod chi'n chwarae bob diwrnod. Mae hynna bach yn dodgy, dwi'n meddwl. A gen ti bach o dodgy handicap, ond nhw'n i gael gêm bach, ie? Ie. Come on, so boi. Cwn i mynd. Handicap fe, 12? Wel... Ie, 12, neu falle mwy. So ma hwn yn gweithio? Ti'n iwsio electric trolley o blaen, e? Ie. Swi hynna, boi. Efo. Fancy, da. Beth yw hwnna, ne? Push, di hwn. Un fi, di hwn. So just pushio fel lawr. Ie. A neith o stopio. So just speedio fo fyny. Ramp it up fel la. O, reit. Iawn. Right. 2022, Mike. Pob lwc, Bob. Bob lwc, boi. Good smack. Da ni'n oce? Bach yn nerves yma na, boi. Bach o tensiwn, boi. Steph, pam nes ti'n ffilmio lle oedd y bel yn mynd, boi? One job. Here we go. Shot. Shot. One up, boi. Sgyn ti controller hwnna, Mike? Wel, mae hwn yn neud pen fi. Sydd wyt ti fel person go iawn? Mae pawb yn gweld y persona mawr yma ar y cae, ond wyt ti chydig bach yn fwy preifat oddi ar? Na, fel crwt yn tyfu lan, fi ges i magu ar ffarm a bethau, so eitha crwt tawel, eitha shy, i fod yn onest, ond ti'n gwybod pam ti'n wario flan, sio gwmyn o bobl, mae fe'n gêm gorfforol iawn a bethau, so a mae'r gêm yn cael ei wario yn y bendi hefyd, so mae'r persona yna rhywbeth falle ti'n rhaid dod i mlaen hefyd, ond i dangos i pwy bynnag chi'n wario erbyn, ni na i ennill. Ond ie, ond fel berson, really, fi'n eitha dawel, dwi'n meddwl, ond fi'n licio cael sport a cwbl o laughs o bethau, ond ie, yn ysgol, o'n i dawel eitha shy, really, fod yn onest, ond mae wedi, wario i Gymru a, moed wneud yn dda ar y ca, mae rhaid i fod yn... Mae rhaid i dod i ddyn am mas na, ti'n bach. Ar y cae rygbi, hyd yn oed os gen ti bach o dawt weithiau, ti'n gorau actio, na, dwi'n mynd dangos gwendid. O'n i'n mwy hapus falle ar y ca na unrhyw lle arall. Ond fel siarad mewn team meetings a bethau fel la, o'n i'n hopeless a bethau fel la, ond ie, ar y ca, o'n i'n lli enjoyo achos mae fe'n gêm byd i wario ers o'n i'n crwt ifanc. O'n i'n gwybod bod ni'n gallu cael dylanwad ar y gêm yn sicr, o'n i'n mynd i bod yn positif i pwy bynnag tîm o'n i'n wario. A dwi'n meddwl ddim yn arrogance, o'n i'n just yn hapus beth o'n i'n gallu delifrio ar y ca. Be dwi'n weld yn chdi ydi, mae pobl wedi gwneud i meddyliau amdano chdi dros y blynyddoedd yn meddwl ti'n defnyddio arrogant y manna. Maen nhw'n meddwl bod chdi fel la, ond allai weld o fewn ystafell newid, dim dyna di'r gwir. Ti'n gymeriad da yn ystafell newid, ond
mae fans yn mynd i feddwl be maen nhw'n feddwl, dydy? Ie, mae'n anodd, mae bobl yn mynd i meddwl beth bynnag maen nhw'n moyn amdano ti. Mae hwnna'n anodd iawn i ti'n gwneud unrhyw beth a sim control da ti ar beth mae bobl yn meddwl amdano ti. So, dwi'n meddwl bod jyst yn berson neis, dwi'n mlaen y bob un, gweithio'n gared ar y ca, gweithio'n gared yn ymarfer, ond o'n i'n wastod yn enjoy bant o'r ca hefyd. Oedd yn effeithio chdi yn gwybod bod pobl yn meddwl ohono chdi mewn un ffordd? Ie, falle, ond pam ti'n ifanc, falle ti'n becso bod y bethau sydd fel pethau fyna, ond pam ti'n hynach nawr a mae bywyd yn mynd mlaen, ti'n dysgu mwy a ti'n becso falle mwy wedyn. Wyt ti'n poeni ac wyt ti'n becso fel ti'n dweud, ffaith bod chdi one down ar ôl un twll? Fi yn becso ti'n bach, ie. Come on. O gen ti 94 cap dros Gymru, dwi'n meddwl. 5 dros y llewod. So, o lot o bobl yn sôn wrth chdi, dwi'n siŵr bod chdi'n stuck ar y 99 na. Gen i 7 cap dros Gymru, Mike, felly rhwngtha ni. Gan ni dros 100 boi. Happy days. Beth os ti'n swapio'r 99 yna am 7 cap yn y pêl-droed? Pêl-droed di chwaraeon Cymru, co iawn. Ie, wel, fel chi'n mynd i cwpan y byd nawr. Mae bob cap yn un special iawn yn fe, so ti'n bod i waru dros Cymru, mae'n bod rhywbeth anhygoel. O'n i'n lwcus iawn i wneud am blynydde a triol gorau glas i ennill. Falle dylen ni wedi cael mwy o capre pan o'n i'n ifanc. Ddim cael dy ddewis? Ie, ond falle mwy na ar y diwedd, falle, fi'n cofio bod ar y fainc lot o weithiau ddim yn dod mlaen am gemau, so falle mae hwnna'n upseto fi fwy na falle ddim yn jyst yn cael ar y diwedd, Wyt ti chydig bach fatha fi yn teimlo bod y person o chdi pan o'ch ti'n chwarae fatha person hollol wahanol. Fatha dwi'n sbio nôl a meddwl gema nes ti chwarae, gema mawr ti di chwarae a ti di gwneud hynna gymaint o weithiau. Ti'n meddwl, o na, mae'n teimlo fatha bywyd fi. Ti bron yn gorau creu rhyw persona pan ti ar y cae na, dwyt? O'n i ddim yn neis ar y ca. Ym mha ffordd, be o'ch ti'n neud? O'n i jyst moyn ennill na gyd. Chopsy ydy'r gair fysa rhywun lawr de Cymru yn disgrifio chdi eich, ie? Wel, chopsy, ond o'n i'n neud na, dim falle i dodi rhywun arall off, ond i fel codi'r fel competitive spirit mewn fi, ti'n mo? Na beth o'n i'n trial neud hefyd. Ie, oedd e ddim wastad yn trial dodi rhywun arall off. O'n i moyn ennill a, ti'n mo, fi tym bach rhy relaxed bant o'r ca, so ar y ca o'n i moyn, mae rhaid fi fod lan fyna. Wastad ysgwyd llaw wedyn, ta o'ch ti'n gallu bod yn bach o bad loser weithio? O, na, o'n i'n bad loser, ie. Ie? Am bwti awr, a wedyn o'n i'n iawn wedyn. Rhan fwy amser o'n i'n iawn, ond o'n i'n... So beth sydd ti'n neud? Peidio ysgwyd llaw, ta? Na, o'n i yn, ond... Pwy oedd yn dod at chdi? Na, gêm yn erbyn De Affrica mas yn draft 2009, so chwyban ola wedi mynd, a oedd bachwr De Affrica reit o flaen fi fel hyn. Iawn. So, pen fi wedi mynd. A wedyn, mae rhaid chi siglo lawr wedyn, o'n i just fel, na, no chance. A dath y captain draw wedyn. Ond oedd e ddim wedi gweld beth oedd e wedi wneud ar diwedd y gêm i fi, so oedd e ddim yn gweld y full story, so, ond pen fi wedi mynd, so... Hynna'n digwydd yn aml, Mike? Ie, na, dim ond, ar deg yna, ond fer oedd wedi dechrau, so o'n i'n just yn... O'n i'n dod mlaen yn dda gyda nhw wedyn, ar ôl y gêm y pethau, ond mae rhaid i siwgl law, a that's the end of. O'n i'n bennu gemau a gweld rai bobl yn just yn cael gwenu y pethau, o'n i fel, oedd yn hala fi grac wedyn to, so ti ffili just switch off, reit, mae rhaid i bod yn, os ti'n colli, mae rhaid i bod yn upset, so... Sut mae mewn stafell newid yn y byd rygbi o ran y boi sydd yn chwarae yn yr un safle chdi? Oherwydd mae'n anodd weithiau lle ti'n gorau adeiladu rhyw fath o elyniaeth a meddwl, reit, fi neu chdi am y crys. O chdi yn disgyn allan efo bobl oedd yn chwarae yn yr un safle, ta oedd gen ti wastad berthynas dda? Na, berthynas dda, gyda dweud y pethau. A falle oedd e'n wahanol, os byddwn ni'n gweld boes ifanc yn dod trwyddo, o'n i wastad yn helpu nhw, o trial helpu nhw. Trial rhoi cyfle nhw ar y ca, pethau, achos o'n i ddim yn gweld nhw fel competition i fi, fel, Falle o'n i'n gweud ble o mindset fi ar y pryd, falle o'n i'n, oedd hi'n
o'n i'n mor sicr bod ni'n mynd i bod yn ware a bethau. O'n i byth yn meddwl fel negatif i mewn o'r arall. Ydy'r mindset na ti'n sôn am rhywbeth ti'n gallu ddysgu rhywun, ta wyt ti'n meddwl bod o yna chdi yn y lle cyntaf? Fi'n credu bod e mewn dy fewn. Sio ti wedi cael ei magu, y teulu ti wedi dod trwyddo, bethau, mae fe mewn dy fewn i ti, a mae fe'n anodd iawn i dod i mewn i unrhyw un. So beth ti'n meddwl, beth ti'n gwybod yr un peth, neu? Dwi'n meddwl bod o yn y person i ddweud y gwir, a medru delio efo bod ar y cae, ti'n sôn am dewrder, rygbi pêl-droed, be bynnag ydi o, medru cymryd y bêl pan da chi o dan bwysau. Mae hynna'n rhywbeth sydd mewn rhai pobl a ddim. Dwi'n siŵr bod chdi fel fi yn nabod gymaint o bois sydd yn ffantastig o chwaraewyr yn ymarfer, ond unwaith maen nhw ar y cae o flaen y dorf, dyn nhw ddim rhan un. Ac yr opposite i hynna, ti'n gweld chwaraewyr sydd yn hopeless yn ymarfer, ond maen nhw'n briliant pan mae'r pwysau ymlaen. Mae hynna'n rhywbeth naturiol, dydi? A mae'r pwysau'n dod ymlaen, 10 munud olaf, gêm mowr, na pan mae'r pwysau ymlaen. Dim ar y 10 munud gynta, achos ti'n neud camgymeriad yn y munud gynta, mae pob un sneb yn siarad amdano fe. Ond mae gyd o'r chwaraewyr yn gwybod bod ti'n neud camgymeriad yn y diwedd, mae'n effeithio'r gêm, a sneb boen y bêl na. Gêm yn y cwpan y byd 2007, o'n i ar y ca, ni'n teimlo fel oedd chwaraewyr bwys fi, o'n nhw ddim moyn y bêl. A un o'r chwaraewyr oedd moyn y bêl oedd Michael Owain, cyn captain Cymru. A ni'n jyst yn cofio doff y gêm na, ni'n meddwl fair play, oedd wedi mynd lan, achos oedd y moyn y bêl na, pan oedd y pwysau na, fel sy'n bod pob un yn gwybod bod ni'n mynd i colli. Na, siwt ti'n gweld chwaraewr dda pan maen nhw moyn y bêl dan pwysau yn yr amser mwy anodd. Ti'n o'r right yardages there? 172, ti'n trust fi? 172, OK. Oh, no, hold on. 154. Ti'n ffilm o'n anna? Chat, mate. Ti'n hyderus ar y cae, neu mi o'ch ti'n hyderus ar y cae, a hyderus oddi ar y cae efo'r hogia, o'ch ti'n licio'r night out bach? Na, siwt, o'n i cwmpo mewn cariad gyda rygbi, achos dechrau na rhan bwysig o rygbi hefyd, falle mae pethau wedi newid tym bach nawr, ond a mae'n bwysig i bob garfan, dwi'n meddwl, i cael amser bant o'r cae gyda'n gilydd, enjoyo. Chi wastad yn gweithio'n galed y bethau, ond ni'n gyd yn cofio nôl ar amseri ar ôl y gemau hefyd, a mewn ymarfer wedyn dydd Llun, bob un excited a hapus, a maen nhw'n edrych mlaen wedyn am y gêm to, a oedd e'n rhan bwysig iawn, dwi'n meddwl anyway, ond a bwysig bod e'n dal, felly dim bob wythnos, ond ar amseri iawn i enjoyo gyda teammates. Dwi'n meddwl bod ni oed tebyg, dwi'n meddwl bod chdi chydig bach yn hyn o fi, Mike. Ond eich bod chdi'n edrych yn fengach, so na roed hwnna i chdi. Dwi'n meddwl bod ni o gyfnod tebyg lle nathon ni gael chydig bach o'r ddau, so pan o'n i'n chwarae pêl-droed, oedd o dal yr oes lle oeddech chi'n mynd allan am beint, ac oedd y team bonding na mor bwysig. A fel o'ch ti'n deud, os oeddech chi'n cael noson allan, dyna oeddech chi'n sôn am y cwpl o wythnosau wedyn, yr stories y night out. Ond wedyn nathon ni weld pethau mynd yn fwy proffesiynol hefyd, a'r criw ifanc, chwaraewyr academy, ddim yn yfad, so sydd yn beth da, sydd yn beth proffesiynol, ond ti'n colli rhywbeth, dweud? Achos, wrth gwrs, dwi ddim yn peth dda, ond mae'r amseri yma fe yn bwysig. Oedd Warren Gatland yn pwysio fe, yn wedi gyda'r llewod, mae doi pobl o Lloegr, byddai'n gyd o'n i'n dod at ei gilydd, 4 tîm yn dod at ei gilydd, beth oedd yn gelo ni gyda'n gilydd, oedd cwbl o beint ar y dechrau, dod i nabod bobl a chi off wedyn. Weithiau mae pethau'n mynd rhy bell, a dwi'n meddwl pam wyt ti'n berson adnabyddus yng Nghymru, a mae'n gres bod pobl eisiau gweld Mike Phillips allan yn cael peint a relaxio, ond ti yn mynd i gael rhai sydd eisiau stitio chdi fyny dipyn bach hefyd. Sut o'ch ti'n delio fe hynna? Nes i fel un o ddoi camgymeriad, felly mwy na un o ddoi, ond
fi ser bai, sa'n neb arall, so mae'r pwysau yna ar ddod o hun wedyn, os ti'n mynd mas, ti'n gwybod falle gall unrhyw beth digwydd, a falle dim bai ti yw e, ond na, sa'n bai fi oedd un o ddoi pethau, neb arall. Ti wedi cymryd perchnogaeth o'r peth, bach o ownership. Ie. A mae'n siŵr yr un ti'n siarad am drwy'r amser, pobl yn holi, yr un McDonald's, pan ti'n clywed y gair McDonald's, ti'n meddwl, here we go, dwi'n gorau sôn am hyn eto. Hwna ddyr un gweitha, be ddigwyddodd yma yna? Wel, dim byd lot i fod onest. Rhywbeth mor syml, mae fe'n gallu, troi mewn i rhywbeth eitha mowr, so mae chwaraewyr ifanc na, maen nhw'n gwybod na, so maen nhw'n canolbwyntio tymor bach mwy, a maen nhw'n... Mae rhaid i chi edrych ôl ddinan pam ti'n mynd mas, ti'n gwybod na, fel wedys i, bai fi oedd hwnna, really, so hyd yn oed nes i dim byd o'i le. Come on, mae'n i pytio. Gen ti chance i fynd all square yma, Mike? Ie, dwi'n wedi pytio. Siarp. Steff, ti'n gwybod dwi'n licio pan ti mor agos e hynna, tydi? Bydde fe, I'm one down. Dyna ni sôn y Goldfish Bowl. Yeah. Lot o lygyd yna chdi, yn y papur newydd, weithio am pethau o chdi ddim eisiau bod yn y papur newydd am wneud. Oedd hynna'n anodd i chdi, ac yn fwy na hynna, yn anodd i dy deulu hefyd? Ie, na, wrth gwrs oedd yn anodd i teulu, ond fel o'n i'n dweud o blaen, fi'n gwybod beth oedd digwydd, so falle un o ddoi pethau, ti'n anffodus, a so mae plant fi nawr, so fi'n gweld mewn ffordd wahanol nawr hefyd. Ti'n gwybod nawr, falle tym bach yn mwy bod yn dad, beth oedd mam yn dad yn delio gyda, ond a fi'n gwybod bod nhw'n becso bod unrhyw beth. So yna rhywbeth drwg yn digwydd, o'ch ti'n gwybod, mae rhywbeth yn dod yn y papur newydd fori, o'ch ti'n gorau ffonio dy rieni neu rhywbeth, ta o'ch ti jyst yn gobeithio sy'n o ddim yn weld o? Gadael mam until the last minute. Ie? Ie, so... Mam sy'n rhoi y row mawr i chdi? Ie, ond... Na, dim yn ffôl, dim ond un o ddoi. Falle, yr un o'n i wedi siarad o flaen, yr un weitha. Yr un McDonald's? Ie, ond... oedd hi'n eitha grac. Ond ar ôl hwnna, oedd e'n iawn, so... Ond mae pobl yn camddallt y digwyddiad yna yn McDonald's yn meddwl bod chdi wedi bod yn cwffio, ond dim dyna di digwydd? Na, dim byd. Na, cerdded i bant. A wedyn bouncers... Jwmper oedd cefn fi. Jwmper oedd gefn di? Ie, just... So gwneud stori allan o dim byd, dim bach, ie? Ie, ond fel o'n i wedi, bai fi oedd e, falle, just yn cael sgwrs da rhywun, a just cerdded i bant, a wedyn, na gyd oedd e, so... Ond nes ti fyw y celebrity life dim bach, do, Mike? Na. Och ti'n eitha licio hynna? Och ti'n enw mawr yn y byd rygbi? Ta oedd o ddim yn rhywbeth o'ch ti'n chwilio amdan? Na, sy'n celeb, na. Ie, os mae bob yn mwyn lluniau, mae hwnna'n briliant. Ond, na, ddim want the celebrity, na. Mae yna levels, does? Ti'n gweld y bobl enwog iawn, a maen nhw'n gorau delio fo pethau. O, ie. Ti ddim yn enwog iawn, Mike. Ond ges ti berthynas, fatha, yn y public eye hefyd, yndo? Efo ei Duffy, felly... Mae hynna'n rhywbeth anodd i ddelio fo? Na, o'n i byth yn mynd mas o gwbl, so... Os byddwn ni moyn y lifestyle yna, byddwn ni'n mynd mas mwy, so... Na, o'n i ddim yn siarad lot amdano fe, a byth yn mynd mas lot, i fod yn onest. Na, oedd e'n ffein. Ie? Come on, boy. Da i dwch i fyd. Sean Edwards a Warren Gatland yn dod i fewn, hyfforddwyr enwog nath cael gymaint o lwyddiant i Gymru. Wyt ti'n cofio'r dyddiau Gareth Jenkins oedd wedi gadael fel rheolwr ar ôl cwpan o byd 2007. Nhw'n dod i fewn wedyn, sut oedd y teimlad, oherwydd mae wastad pan mae'r rheolwr newydd yn dod i fewn, ti'n meddwl, ydy o'n mynd i licio fi? Mae chwaraewyr yn mynd bach yn hunanol yn dydi? O'ch ti'n gwybod yn syth bod o'n licio chdi? Na, ar y pwynt na o'n i ddim yn first choice o gwbl, so o'n i ddim yn dewis cyntaf, felly o'n i moyn rhywun arall i dod fewn i fod yn onest, a oedd e'n neis iddo fi, a oedd wedi dewis fi yn y gêm gynta. Oedd e drws yr agor, oedd rhaid fi cymryd y cyfre. A ni jyst yn cofio meeting gynta, oedd pob un yn
istedd lan, o pob un fel rhywbeth i profio to. A eithon ni lan i Lloegr a cael y buddugoliaeth. A wedyn, achos o'n i wedi dechrau'r gêm na, sgwrs i cais, a o'n i off wedyn. A gyda Warren Gatlin dod mewn, oedd e'n berffaith i fi. Yn y diwedd wedyn, oedd e'n bach o le, ond fel am mae'n mynd i fe. So beth ddigwyddodd yn y diwedd, oherwydd... Wel, oedd e'n mynd i pigo fi. So ti'n mynd licio fo'n? Ond mae'n edrych i fi fel just boy ruthless. Felly, tîm sy'n bwysig, a dim sentiment o feddwl, mae Mike di gwneud hyn i fi ers blynyddoedd, oedd o'n meddwl, na, rwan di'r amser, ddim yn chwarae, dwi'n symud ymlaen. Fair play, oedd e fel da pob un hefyd, so... Ond weithiau mae'n neis just cael hug bach dyri a dweud diolch yn fawr iawn. Mae fe'n neis, ond fel oedd e gyda pob un, felly oedd e ddim wedi newid, a mae rai camol na hefyd. Bys ni licio fel sgwrs bach, ond fel mae wedi gael yrfa arbennig i Gymru. Fel am a fe, felly ti'n gwybod na ar y dechrau. Chwarae dros Gymru yn special iawn, chwarae dros y llewod wedyn. So ni'n mynd dweud bod o'n fwy, wel, gei di ddeitha fi pa un oedd y fwyaf, ond just yn fawr mewn ffordd wahanol dwi'n cymryd, ie? Gwbl wahanol, na fe. Ni gyd yn prowd o wario Gymru, a mae hwnna'n rhywbeth na beth o'n i wastad moyn wneud, na beth oedd y breuddwyd. Ond wedyn, i fod y chwarae'r gorau rhwng y 4 tîm, mae hwnna'n rhywbeth just gwbl wahanol na fe, mae hwnna'n eitha special. So, i wario gyda'r chwaraewyr fel Paul O'Connell, Brian O'Driscolls yma, ar ôl, bod ar y can erbyn nhw am blynydde. Gret i bod mas na gyda nhw a hefyd i cael yr amser i na, dod yn ffrindiau gyda nhw, dod yn nabod nhw, bant o'r cam, hwnna'n rhywbeth really special. Ond Mike, ti wedi deud yn barod bod chdi dy hun chydig bach o wind-up merchant a o'ch ti'n licio weindio bobl fyny pan o'ch ti'n chwarae'n erbyn nhw, so ti wedyn yn gorfod rhannu stafell newid efo nhw. Sut oedd nhw efo chdi'n reit yn y dechrau? O, maen nhw'n arfer caru fi wedyn. Na, fi wedi clywed bois yn siarad fel Conor Murray a lot o nhw'n gweud, no, that's Brian O'Driscoll. We don't know what we're going to, what we think about Mike Phillips. Sa'n siŵr beth i'n meddwl amdano o boi yn, ond nhw gyd yn gweud pethau neis wedyn, so hwnna'n neis. O'n i'n gallu gadael pethau fynd fel o'n i'n just yn gweld gêm ar y car, o ar y car, bant o'r car, oedd e'n rhywbeth wahanol wedyn. Ni ar yr 18th na, ie? T-shirts dros y dŵr. Strike. Ar y bunker, efo? Ddim wedi cyrraedd. Good shot. Ti'n methu'r buzz o chwarae, Mike? Chwarae rygbi? Na, dim rili, na. Achos mae'r corff, ti'n gwybod, mae'r yr un peth, so... So pryd nes di ymddeol? 2011? Wedi 5 blynedd yn ôl. 5 blynedd yn ôl. Ac oedd o just yn amser i chdi ymddeol, oedd y corff wedi deud... falle oedd y tân wedi bydd mas, ti'n mo. Pa ma hwnna wedi mynd, falle mae'n amser. A ni ddim fo'n bod fel... Gallen ni wedi cario ymlaen, ond... O'n i ddim moyn fod, yr un the old boxers still trying to... Clinging on. A ni ddim moyn weld y boys ifanc yn dod trwyddo, he was the next line, he was. I just run round him. Ond pethau fel ar, ond... Na, o'n i wedi cael... Be o'n i? O'n i'n spel cap gynta 2003 a benni wedyn, mas... O'n i'n garfan Cymru dros yr yrfa i gyd, felly lot o gemau, so... Prowd iawn o, wario sio gwmynt, a bod yn lwcus i wario sio gwmynt hefyd, so... Na, ni'n tapus fi wedi gwneud amser sy'n mynd mlaen. Ond 15 mlynedd o gwmpas yn chwarae rygbi ar y lefel ucha bosib, mae yna lot yn sôn dyddiau yma, un corfforol sydd mae'r peneglinia, bob dim, ond anafiadau i'r pen, yr concussions a bethau, dwi'n siŵr bod chdi, fel fi wedi cael cwpl onyn nhw, siŵr bod chdi wedi cael mwy na fi. Ydy hynna'n rhywbeth sydd yn poeni chdi pan ti'n mynd yn hun? Tym bach, ond mae fe'n ni'n gyd straeon dy mas nawr gyda chwaraewyr sydd yn cael problemau, felly so fe'n peth neis i clywed. Ond, ar yr un pryd, sa'n trial meddwl yma. Just craco mlaen a
oedd ddim lot yn meddwl fi cyn chwarae rygbi hefyd, so... Dyna'n byd i golli. So fi'n iawn, fi'n lwcus. Ond, touch wood, gobeithio ni bydd popeth yn iawn. Mae o'n sport ac yn chwaraeon brutal, dydi? Ma fe, ie. A mae pethau di mynd yn dim yn waith, ond mwy o collisions oherwydd maint y chwaraewyr dros y blynyddoedd diwethaf. A hefyd, pan dechreuais i, o'ch chi'n colli ar disadwn, a wedyn, right, boys, tackle session, bore dy llun, oedd e'n old school fel la. Mae pethau wedi datblygu nawr, mae amser off iawn a pethau, boys yn mynd mas i ware i llewod, enghraifft, a wedyn maen nhw'n cael fel digonedd o amser off. O'n i'n ware fel y gêm gynta'r tymor, reit ar ôl ware mas yn De Affrica, felly, mae pethau wedi newid, so... A llai o nights out. Llai o tequilas a sambucas, and less trophies. Nes ti fe good whack i hwnna, do? So be nesaf te, Mike? Oherwydd ti byth cweit yn mynd i gyrraedd. Rhaid y cup yna. Rhaid y cup. Gen ti chance, boy? No. No chance. Ond be sy'n nesaf, oherwydd dwi wastad yn meddwl, reit, elite sportsman, a dyna o chdi, sut ti'n cael y buzz yna, neu neud i byth cael cweit y buzz yna eto? Ydy hynna'n rhywbeth sydd yn dy effeithio di? Wyt ti'n trio ffeindio rhywbeth? Ta ti'n hapus ac yn fodlon yn dy fywyd? Na, sa'n trio ffeindio. Fi'n enjoy yna ware golf, fi'n edrych mlaen sio gwmynt. Os fi'n gwybod fi'n ware golf y diwrnod ar ôl ni, fi'n edrych mlaen sio gwmynt amdano fe. Na, fel wedes i gyn arall, mae'r corff wedi mynd, fi wedi cael popeth mas o fe. Fi'n hapus gyda'r yrfa, mae hwnna'n y can. Fi'n edrych mlaen i gweld y boys yn tyfu lan, a powyd teulu a popeth sy'n dod gyda hwnna. Felly mae un o ddoi pethau bant o'r ca nawr gyda Shea Williams, Lee Byrne a James Hook yn mynd mlaen. Felly... Coffi da? Coffi da, coffi arbennig, perthyn hefyd. Byddi perthyn? Low alcoholic spirit. Ti yn change man, dweud? Ydy legacy yn golygu lot i chdi, a dy legacy di rwan fel chwaraewr, oherwydd so ddim cwestiwn yma yng Nghymru bod cyn chwaraewyr rygbi sydd wedi gwneud gymaint dros di gwlad yn cael ei addoli am byth. Sut wyt ti'n meddwl fydd bobl yn sbio nôl ar Mike Phillips, y chwaraewr ar dyn? Gobeithio nhw bod nhw yn cofio fi. No nhw'n gofio chdi, paid y poen am hynna. No nhw'n gofio chdi, ond sut fysa ti'n licio cael dy gofio, ac ydy hynna'n golygu lot i chdi? Just rhywun oedd yn wastad yn rhoi cant ar y ca. Oedd yn llwyddiannus a boi neis bant o'r ca hefyd, so na fe, really. Shot. Pob lwc, boi. Neis, solid. Draw game, Mick. Brilliant, diolch. Diolch i chdi, boi, nes i'n enjoy hwnna. Enjoy sy'n na. Rown bach neis, cwrs bach neis. Tebyg i Dubai efo'r tywydd o'n, dyn ni? Dim yr un peth, man a man, so na, popeth yn top notch. Na, dwi'n enjoy dod i nabod chdi chydig bach yn well, de. A gobeithio tro nesaf na weld chdi ydi allan yn Dubai pan mae Cymru chwarae cwp yn y byd yn Qatar. Sa le i fi? Dyle draw. Ie? Dyle dy clwbs. Wel, ydy'n Dubai am gêm o golf mis Tachwedd. Brilliant, diolch. Diolch, Mike. Top up.